Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oc, duqv dorh mbuo daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc dauh hnamv mienh oc, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Weic haaix diuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh se oix zuqc hnamv mienh oc? Naaiv mbuo weic haaix diuc sienx Yesu mienh maaih hnyouv hnamv mienh? Da'yietv mbuo hiuv duqv gorngv weic zuqc hnamv mienh benx Tin-Hungh nyei da'nyeic diuh domh lingc oc bun taux mbuo. Weic zuqc mbuo zuangv mbuo nyei Die Tin-Hungh oc, mbuo yaac oix zuqc zuangv mbuo nyei Die Tin-Hungh nyei fiem-fingx liuz aqv. Weic zuqc Yesu mienh gan Yesu nyei nyungc zeiv zoux oc, mbuo fu-sux mienh mbuo maaih nyungc zeiv zoux yiem mbuo nyei Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor liuz da'nyeic, Yesu mienh hnangv haaix nor hnamv mienh? Hnamv mienh mbuo maiv zeiz longc nzuih gorngv hnangv oc. Longc nzuih gorngv yie hnamv meih, yie hnamv meih, yie hnamv meih hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc zoux cuotv daaih gorngv bun cing hnamv mienh. Zoux cuotv daaih hnangv nor zoux, fu-sux mienh oc, tengx mienh, taan ga'naaiv bun taux mienh oc, dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei wuov deix. Mv zeiz mingh pienx ninh mbuo oc. Hnamv ninh mbuo mv zeiz mingh pienx, mv baac tengx cuotv oc. Hnangv naaiv nor, naaiv horpc zuqc hnamv mienh, mbuo horpc zuqc hoqc hnamv mienh fai mbuo horpc zuqc maaih hnyouv hoqc hnamv jienv mienh mingh naaic se da'yietv yiem Ziouv Yesu daaih aqv. Weic zuqc Ziouv Yesu ninh hnamv mbuo lungh ndiev mienh dauh dauh. Liuz se gorngv gorngv lungh ndiev mienh naaic, mbuo hnangv ga'naaiv gaax gorngv mienh hnangv nor, mv baac hnamv meih yaac hnamv yie fih hnangv, dauh dauh fih hnangv nyei. Liuz aeqv, ninh cingx daaih liepc naaiv norm lingc daaih bun mbuo zuotc jienv zoux. Se gorngv Ziouv Yesu maiv hnamv mienh nor, ninh yaac mv daaih naaiv baamh gen. Se gorngv ninh mv daaih baamh gen nor, mbuo yaac mv duqv hoqc ninh nyei nyungc zeiv daaih zoux aqv. Mv baac weic zuqc ninh daaih liuz aeqv, ninh siev maengc weic liuz mbuo aqv. Liuz aeqv, ninh aengx liepc ziangx naaiv norm lingc daaih bun mbuo zuotc ei jienv zoux jienv mingh. Ih jangx taux Ziouv Yesu ganh paaiv bun mbuo nyei lingc heuc mbuo laanh hnamv laanh nor, yiem wuov Yo^han 13 zaang 34 yiemc ninh gorngv, Ih zanc yie bun diuh siang-lingc meih mbuo, meih mbuo laanh oix zuqc hnamv laanh. Yie hnangv haaix nor hnamv meih mbuo, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh hnamv laanh. Ndo wuov, zinh zaang maaih dauh mienh ninh naaic waac daaih naaiv nor, yie qaqv doqc, qaqv doqc, qaqv mangc nor doqc duqv cuotv. Ninh gorngv wuov maaih deix mienh gorngv sienx Yesu liuz mv baac maiv horpc doic. Naaiv fin-saeng yaac mingh kuinx ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv muangx. Ninh mbuo gorngv haaix jangx gorngv nzengc za'eix nor. Dongh ndo wuov sienx Yesu mienh ndo wuov maiv horpc doic, maiv gorngv waac, gorngv waac caux doic fai nouz doic, mv oix gorngv waac caux doic fai maiv horpc doic, yietc zungv zungv benx jiu-baang mienh. Ninh gorngv ninh mbuo jiu-baang mingh, ninh mbuo fin-saeng mingh kuinx ninh mv baac camv nzunc yaac maiv muangx. Hnangv gorngv ninh mbuo, gorngv ninh mbuo za'eix nzengc hnangv nor. Ninh mbuo cingx daaih naaic mbuo hnangv nor zoux. Naaiv mbuo buatc za'gengh maaih deix sic cuotv yiem jiu-baang, buatc za'gengh benx njang, hnangv gorngv mv ziux njang-laangc bun Yesu duqv zipv njang-laangc. Dongh ninh mbuo maiv sienx nyei mienh buatc Yesu mienh ndongc naaic nouz doic, ninh mbuo nor daaih lorz Ziouv fai daaih sienx Yesu yaac mv baac ninh mbuo aqc haic. Naaiv meih mbuo ganh hnamv oc. Mbuo kuinx nor nzunc baav naaic ninh mbuo maiv muangx mbuo waac, mv baac se gorngv Singx Lingh kuinx nor bun ninh mbuo hnyouv, dongh ninh mbuo nouz doic fai maiv oix gorngv waac doic, meih mbuo ganh hnamv gaax meih mbuo zoux nyei sic, Yesu a'hneiv nyei fai? Yesu duqv zipv njang-laangc nyei fai? Se gorngv mbuo buatc mv zeiz Yesu duqv zipv njang-laangc, mbuo ganh tingv, ninh mbuo ganh haih tingv. Da'yietv, ndo wuov ih muonz Ging-Sou gorngv hnamv Tin-Hungh benx da'yietv, ninh nor hnamv mienh ganh hnamv ganh nor se benx da'nyeic. Mbuo buatc za'gengh longc jienv aqv. Naaiv se hnangv norm deix waac naaic se aqc duqv dau deix nyei oc. Mv baac yie hnamv daaih nor daux gaux tov Singx Lingh ganh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv nor, ninh mbuo haih tiuv. Nzunc baav mbuo gorngv waac ninh mbuo, ninh mbuo oix muangx fai ninh mbuo haih, hnangv gorngv ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo hnyouv ngaengc nyei hnyouv yiem jienv gu'nyuoz naaic, ninh mbuo oix tiuv, ninh mbuo oix naaic aqc haic oc, za'gengh aqc haic. Hnangv gorngv ninh mbuo gorngv za'eix nzengc aqv, nzunc baav nor da'hnangv naaic nor, se mbuo yiem za'eix nor se daux gaux weic ninh mbuo, tov Singx Lingh, tov Singx Lingh goiv ninh mbuo nyei hnyouv oc. Se nor, yie mbuo mv maaih hiuv ga'naaiv waac, longx nyei waac haaix nor, mbuo dorh mingh gorngv lorqc. Ging-Sou se longx jiex deix waac gorngv mbuo, gorngv mbuo.